Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Mu kuzimbakana beno ve. Mbote na bampangi nyonso bakama na Matadi, na commune na Matadi, commune na Mvuzi, commune na Nzanza. Beno pe me bakama na bas-fleuve nyonso, na Boma, na Muanda, na Tshela, na Mayombe, mu kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na Cataractes nyonso, de Mpozo tii Kasangulu, na 10 secteurs, na Luozi, Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Beno me bakama na Pika Mbia, na Kinzau, na Fwansi, na Luadi, na Kinguvu, na Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3, Mbengu Mbengu na Matadi. Beno me bakama na Kinshasa, na République Démocratique du Congo. Beno pe me bakama na Angola, de Cabinda au Cunene. Bana Açores maka, mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi. Bampangi na munu, avant mu banda disolo me natila beno, mu ke na kutuba ntete, to kuprésenter, to kusouhaiter joyeux anniversaire na mama Myriam Mbelolo kuna na Lubumbashi. Que du bonheur, santé, longévité. Tata Nzambi toma kusakumuna nge, ani tanina nge, santa tukulombele. Mu ke na kupesa mbote na famille groupe WhatsApp Ndinga Mbote 1. Mbote na ingénieur Ruben Mandala Riche kuna na Luanda, mbote na Africa di Bazola, Africa Jazz di Bazola, mbote na président Jacques Mayeko, mbote na président Dede Mabiala, mbote na tata Dieudonné Yuvula Bankamba le prophète, mbote na mama Martha Mayamba pe mama Sita Bernadette na Luanda, mbote na Ida Nsasa, Irène Mavuzi, Fadidi Sengumuka na Matadi, pe mbote na papa Mena ya mama Pasi na Luanda. Mu ke na kupesa mbote na mama Ange Futi Solange na Anvers na Belgique. Mbote na tata André da Silva wa Bantu, pe mbote na pasteur Mambu Nsia na Luanda. Mbote na chanteur Didier Kinkela na Luanda, pe mbote na tata Akuli Mafwila na Afrique du Sud. Mbote na mama Bébé Bonze, Bébé Rétro ya Action Matadien du monde entier pour le développement durable. Kuna place yandi kele na Paris, bampangi ya luzolo, Tata Nzambi toma kusakumuna nge, ya ke vwanda mbote mingi. Bampangi ya luzolo, beto ke bana ya tata mosi, bana ya mama mosi, malongi ya ke vwandaka mbote mingi. Bampangi na munu, konso diambu ene ntaku andi. Disolo me natila beno yau yayi. Ya vwandaka na mama mosi vwanda kubela. Mama yayi ntangu yandi vwanda kubela, bampangi na munu, en tout cas, yandi vwandaka na kima kudia ve. Yandi me tutinda muntu mosi kwenda na mwana mu ya bakala, tubila yandi yandi sosela munu kima ya kudia, samu na munu mu ke na kima kudia ve. Bampangi na munu, mwana bakala yayi kwendaka na inzo ya mwana ya mama yina, samu yandi sosela yandi kima kudia. Kasi bampangi na munu, ntangu yandi me kuma kuna, yandi me bula koko koko, bazibudila yandi, bampangi na munu. Muntu kwiza kuzibula porte, bampangi na munu, ya vwandaka yandi kento ya yandi bakala. Ntangu kento me zibula porte, bampangi na munu, yandi me yuvusa yinki mambu. Mbala mosi, yandi me mona nani yayi, mwana bakala yina me tubila yandi: Ah, mukanda yayi, mama ya bakala nge muntu me tinda mu kwiza kubikila nge. Yandi mwana kento yina, ora yandi baka mukanda, yandi kwenda kupesa na mwana bakala. Bampangi na munu, yandi mosi yandi me zibula yau. Yandi me tanga mambu vwandaka kuna. Yandi me tuba mama yina, yandi bokilo munu, mu zaba ve nini yandi ke na kuvingila samu yandi kufwa nani kaka. Yandi bika mu à l'aise na dikwela na munu. Bampangi na munu, ya ke kiadi. Mu ke na kuprofiter ntete kupesa mbote na tata Mavivi Claire, ke salaka théâtre kuna na Kinshasa, Tata Nzambi toma kusakumuna nge, pe mbote na Julio Mavuzi na Belgique. Bampangi na munu, ntangu yandi me baka mukanda yayi, yandi me nata yau na bakala na yandi. Yandi me tuba na bakala na yandi, nge mpe mama nge, a me kuma ku exagérer. Bampangi na munu, ntangu bakala me tanga mukanda yayi, a me tuba: Kana munu kaka mbote ni kufwa kuna. Combien de fois mu ke banda kupesa yandi bambongo? Bampangi na munu, collègue ya yandi bakala vwanda pembeni, a me bokila bakala kwiza ntete. Ba me kwenda manima inzo, a me tubila bakala: Bakala, mpangi ya munu, collègue, mama, ba ke changer ke yandi ve. Yandi ke kaka mama nge, koma nge na kusala mama nge façon yayi. Kana nge me baka mwa quelque chose, nge me pesa mama nge baka traitement. Yandi sumba mpe bilongo, yandi sumba kima kudia. Problème nini ya grave ke vanda? Nge na kulanda mambu kento na nge na kutuba. Bampangi na munu, mwana bakala me tuba: Munu mu ke sadisaka mama munu maintes fois. Mais mbala mu ke sadisa yandi ve, c'est trop. Collègue me tuba: Non, yandi ke kaka mama nge, kilumbu yandi ke kufwa, nge ke banza yandi. Mama lundaka nge 9 mois na kivumu, nge me zibana bamambu yayi. Bampangi na munu, mwana bakala vwandaka quelques minutes, yandi me tuba: Bon, diambu ve. Yandi me baka un petit rien, yandi me pesa mwana bakala, yandi me tubila yandi: Tubila mama munu, ya vwanda mbala nsuka. Bampangi na munu, ntangu mwana bakala yayi me vutuka, yandi me kuma kuna, me tubila mama, me pesa mpe mbongo yina. Mama me tuba: Mwana mu me manquer mu respect play. Mu ke baka mbongo na yandi ve. Kwenda vutudi yandi mbongo na yandi. Mama dilaka, yandi vanda kudila, yandi me sambila, yandi me tuba: Diambu kele ve. Bampangi na munu, ya lutaka kilumbu mosi, ba me kwiza kuzabisa mwana bakala yina ke mama nge grave na hôpital. Mwana bakala yayi me kwenda na hôpital, me kwenda tala mama na yandi, yandi me natila yandi bima kudia na mbongo. Mama me zabisa yandi: Mwana munu, vutuka, mu ke na besoin mbongo nge ve, mu ke na besoin madia nge ve. Réponse na nge pesaka munu, Tata Nzambi toma kusakumuna nge, vivre longtemps na inza yayi ya ke diambu ve. Munu mama nge mu ke na kufwa. Kima me kufwa munu ya ke ba souci na mambu yayi nge me zabisa munu. Matondo kwa Nzambi. Mama yayi zengaka ntima. Mwana bakala me banda kudila. Yandi me tuba: Nini me sala ya imbi, me sala erreur. Kento munu me vuna munu. Bampangi na munu, kilumbu ba kwenda kuzika mafwa yayi, mwana bakala yayi, ntangu yandi zo tula mwa bazielo na cimetière ya mama na yandi, yandi sumba kutu cercueil ya cher. Yandi me kuwa ndinga mosi me tubila yandi: Ukunanga muntu kana yonzika. Izitisa saku e ngudi aku mpasi wa toma. Bampangi na munu, mwana bakala banda kudila kuvindumuka. Ah, ba vunaka munu, mu ke sa changer diaka mama ve. Ntangu ba ke na kuvutuka play, bampangi na munu, mwana bakala yayi ntangu me kuma na inzo, me zabisa kento na yandi: Samu na nini nge salaka mu play? Nge me vuna munu, mu négliger mama munu. Tala bubu ya mama mu me kufwa. Awa nge me mona kimvwama nge ke baka yawu, baka nyonso, mambu ve. Mwana bakala, bampangi na munu, yandi kunwaka bilongo, yandi kufwaka. Bampangi na munu, beto sala keba na inza yayi. Beto kotisa luvuvamu na kati ya makanda. Ku négliger mama nge ve. Zitisa tata nge, zitisa mama nge. Bampangi na munu, kudia na kunwa ya ke luta. Mama nge me lomba nge ata fidizi, kana nge na yawu pesa, sadisa mama. Yandi me mona mpasi samu na nge, kilumbu mama ke kufwa, ata na WC nge ke banza yandi. Parce que bubu yayi, bakento mingi ke vwandaka, kana bakala zo pesa mama na yandi fi quelque chose, yandi ke na kutula ba commentaire, ya ke mbote ve. Babakala mingi mpe ke vwandaka, kana kento zo sadisa mama na yandi, yandi ke na kutula ba commentaire, kusadisa yandi ve. Bampangi na munu, beto keba. Ukunanga muntu kana yonzika, mambu ma Nzambi mena makedika. Vo zimba kele mo, moyo ya mvu ya mvu ikondolo kwa ngeye. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno na nyonso beto me kuwa. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, émission Ndinga Mbote 1. Ya vwandaka ya beno mpangi Papi Mavuzi na France na Paris. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, kana Nzambi ke zona, beto ke mona diaka ba émission nkaka. Bye bye.